hkraw jaw ai wa re, ngai hpe galoi mung gaw n ka ai wa re, ngu nna hkap la nna kamsham ai ni nga na re. Langai hte langai Karai Kasang hpe mu mada ai lam ni n bung na nga ai. Anhte hku na Karai Kasang hpe e langai hte langai mu mada ai lam ni n bung ai rai timung, Karai Kasang gaw Karai Kasang sha e, shi hku na anhte hpe e jaw da ai, anhte a ntsa hta e tawn da ai, shi a tsawra myit ni, shi a shaman chyeju ni gaw anhte yawng hta e marem mara rai nga ai. Marem mara ngu ai hta e, chyum ga ni hta e mu ga hte maren, langai hte langai a Karai Kasang jaw ai shaman chyeju gaw n bung nga ai. Nang hpe jaw ai shaman chyeju hte ngai hpe jaw ai shaman chyeju gaw n bung nga ai re. Nang hpe n-gun ja shangun ai, ngai hpe dai mi n-gun shawng shangun ai. Nang hpe e hpaji chye shangun ai, ngai hpe dai mi. Langai hte langai a Karai Kasang kaw na hkam la lu ai shaman chyeju gaw n bung nga ga ai re. Ndai shaman chyeju n bung ai ngu ai gaw, nang kaw lu ai atsam hte ngai kaw lu ai atsam hte bawng nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadat shagu na hku re. Nang mung, gyita chye dum ai, ngai mung gyita chye dum ai, yawng gyita chye dum ai, mahkawn hkawn ai rai nga na. Yawng gaw ja gumhpraw lu ai, shadu chye wa n nga yang, ja gumhpraw sha lu nna, shadu chye wa n nga yang, anhte gara sa mu sha na, i gara kaw de sha na. Dai gaw, Karai Kasang a kaw na hkam la lu ai shaman chyeju gaw, langai hte langai n bung ai gaw, si mai hkra wa langai byin na matu gaw, ngai kaw e bang ra ai lam law law nga ai, hka bang ra ai, jum bang ra ai, ushan bang ra ai, alu bang ra ai, dai ni mahkra dai ya hkang she e, si mai hkra wa langai lu ai. Dai hte maren, anhte langai hte langai a shaman chyeju, langai hte langai atsam n bung ai, ndai langai byin wa na matu, atsam ndai bang ra lam law law nga majaw, Karai Kasang gaw nang ngai hpe jaw da ai, n bung ai majaw, ndai gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe shada na, jahkrung na matu, Karai Kasang anhte hpe e, langai hte langai hta e, jaw da ai shaman chyeju gaw n bung nga ga ai re. Dai gaw, Karai Kasang hta e nang, Karai Kasang kaw e nang myit mada ai lam ni gaw, ndai a matu nang rai nga ai re. Karai Kasang kaw e nang myit mada lam gaw, Karai Kasang gaw nang hpe e, nang myit mada ai lam, nang myit n hpyi shi kaw na, Karai Kasang gaw nang kaw hpa ra taw nga ai lam hpe e, shi gaw jaw na yu re. Karai Kasang hta anhte manoi madat ai lam gaw, shani shagu na anhte na asak hkrun lam hta ra nga ai ja gumhpraw, malu masha a matu, Karai Kasang nang hpe e, Madu Yesu Hkristu shi tsun da, shi sharin yang, dai ni anhte hta ra ai masha dai ni anhte hpe jaw mi. Karai Kasang nang kaw hpa ra taw nga ai ni hpe, Karai Kasang nang hpe jaw nga ai. Hpaw ni na matu, hpa n tsang ra ai, ntsa malem ten ai ni hpe yu u, shanhte hpa n galaw ai, prang na hkalup ni hpe yu u, shanhte hpa n galaw ai. Rai timung, shi aten lu jang, dai gaw, tsawm hkrat ai lam hpe e hkam la lu ai. Dai ni Karai Kasang anhte hpe shi hpan da ai, shinggyim hkum shan re ai majaw gaw, anhte langai hkrai hta e, hpa baw ra nga ai ngu hpe e, Karai Kasang gaw galoi mung jaw ya nga ai. Dai ni anhte nang kaw du taw nga ai ni, langai hte langai, hpun ai palawng hte mung hkan nga ai, nkau mi, yawng gaw palawng sha re, rai timung palawng langai hte langai a sai n bung ai. Dai gaw, Karai Kasang anhte hpe jaw da ai shaman chyeju gaw n bung ai ngu gaw, ndai sakse rai nga ai. Karai Kasang a shaman chyeju hpe anhte hkam la na, n bung hkat ai ngu gaw, ndai rai nga ai. Ndai hpe mu mada lu ai. Arau aya, dai ni anhte hpyen la galaw shaloi, hpyen la kaw shang ai shaloi, hpyen la galaw, ndai hpyen la kaw shang ai gaw, tinang arau aya lu na matu rai nga ai. Tsang, ninghkam, hpyen wa kaw na, agyi, agyi kaw na, san, san, san kaw na, kobra, kobra kaw na, michat, michat kaw na, ye, latu, latu kaw na, dojun, dojun kaw na, ye, lu kaba, shi tsang hte tsang lu na matu, tinang gaw hpyen la wa ai nga. Dai hpe myit mada na tinang, arau aya, tinang arau aya lu jang, tinang amyu sha ni hpe gara hku na daw jau na, gara hku na ap nawng na, tinang a hpyen wa hpe gara hku na control galaw na, ndai. Dai ni anhte, Madu Yesu Hkristu a hpyen wa langai mi, dai ni anhte tai nga sai. Anhte mahkra gaw, Madu Yesu Hkristu a hpyen wa ni hkrai re, Madu Yesu Hkristu a hkinjawng ni hkrai re. Anhte langai hkrai hta e, Karai Kasang jaw da ai hpyen hkying, anhte yawng lu nga saga ai. Ndai Karai Kasang a jaw da ai arau aya hkawhkam gaw, nang hte yawng sha maren sha ai lam hte e, ndai gaw mu mada lu ai. Yawng gaw hkinjawng re, hkinjawng ngu ai, David e dai gaw tsun da ai, kamsham ai ni mahkra gaw hkinjawng re. Dai ni nang hkinjawng re, grau na anhte ndai hkalup hpung a makam gaw, anhte hkap la, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai ni mahkra gaw hkinjawng re. Hkinjawng re hte maren, hkinjawng langai a galaw ra ahkaw ahkang, hkinjawng langai a galaw ra ai lam ni hpe anhte gara shara kaw rai timung, n dun dang ai. Gerson a hpung sara n nga hta e, hpung sara n nga ai shara kaw anhte wa du shaloi, anhte yawng gaw hpung sara rai re, yawng gaw sara rai re. Dai hta e, anhte yawng du ai asak hta hkan na, nang mung Karai Kasang a mungga hpe htan tsun na hkawhkang lu ai, kyu hpyi na hkawhkang lu ai, gara shara kaw timung, nang Karai Kasang hte matut nna kyu hpyi na hkawhkang ni hpe, nang kaw lu la ai. Kaga ndai kaga makam masham hta e, ndai lam ni, n lawm ai lam hpe mungdan lu ai hku re. Masat da ai shara kaw sha kyu mai hpyi ai. Masat da ai masha wa sha kyu mai hpyi ai. Masat da ai masha wa sha kyu hpyi ai shaloi mai woi wan ai. Shi n lawm jang, kaga ni n mai. Gerson a, anhte ndai mungdan a makam masham hpe yu shaloi, shanhte gaw, shanhte a nta kaw e kyu hpyi shaloi, shanhte masat da ai shara, shanhte ndai ningbaw kaw, shanhte myi man gara ni rawng na, ngu ai hpe ningbaw kaw, ndai sai shahkap da ai. Hotel hkan ai sha mung, ndai hotel kaw e, hotel shi tinang wa manam ai kaw e, gara hkan e yawng na, kyu hpyi ra ai ngu hpe e, ndai mehpachyet ntsa kaw e, sai shahkap da ai. Sha dai hte sha shanhte mai yawng ai. Rai timung, dai ni anhte California makam gaw, nang Karai Kasang hte e htinglut htingdai ai shaloi, kyu hpyi shaloi, nang kam ai de mai yawng ai. Madu gaw, nang hte Karai Kasang matut mahkai na, Karai Kasang a wenyi hte na a wenyi hkum tsup na, dai hta e Karai Kasang a chyoi pra wenyi she nang kaw shang na, ndai hta e, na a myit masin, na a myit masin, san seng ai myit masin hte, jau na kamsham ai myit masin hte, Karai Kasang kaw sit shang na, ndai gaw, dai ni anhte California nhtoi a hkawhkang kaba langai mi rai nga lam hpe e, mu mada lu ai hku re. Anhte shinggyim masha ni kaw e, shinggyim masha ni kaw na anhte n lu la ai, n mai la ai, shi hpe anhte gade ram mi nawku timung, shi hpe gade ram mi anhte hkungga timung, shi n mai jaw ai lam ni nga ai hku re. Ndai gaw, htani htana asak hpe seng nga ai hku re. Htani htana asak, shinggyim masha ni hku na, gara hku na mung ndai lam hpe e n dut galaw ya lu ai. Si mat wa sai masha hpe bai shangun sharawt na n mai nga ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw shi asak hkrung nga hpang hta e, si mat wa sai masha ni hpe e law law shi hku na bai shangun sharawt sai. Si mat wa ai ni hpe e shi hku na htani, shi hpe kamsham ai ni mahkra htani htana asak hkam la na lam hpe e tsun da sai. Anhte Karai Kasang hpe e hkap la kamsham ai ni a arawng aya, mahtai, shaman chyeju gaw ndai rai nga lam hpe mu da ai hku re. Kaga kanawn ni a makam masham hta e, shanhte si mat jang, dai si mat jang, htum mat sai, laba kaw ngu mat sai. Nkau kanawn ni a makam masham sai ga ye, dai ndai hta e, masha byin na, masha hpe e zingri na, masha hpe e yang hkrat sai nga jang, hpa na hta e dumsu tai na hkrum, gwi tai na hkrum, shanhte a asak hkrun lam. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai ni a asak hkrun lam gaw, nang ndai mungkan kaw nna woi mat wa ai timung, na a asak hkrun lam gaw, Karai Kasang a man hta e, Karai Kasang a lata hta e, Karai Kasang a tingnyang hta e, nang hpe e Karai Kasang gaw shi hte rau nga na hkawhkang jaw sai hku re. Dai ni anhte a asak hkrung nga ahkying aten hta e, shinggyim masha langai ga e ni jaw gaw, langai hte langai, anhte shara kanawn masum ra ai, shara karum shingkau hkrat ra ai. Rai timung, manang wa kaw na tinang myit mada na, tinang manang wa hpe karum hpyi wa ahkying aten, manang n lu, manang wa n lu karum wa ahkying aten hta e, na a matu, myit daw hpa, myit tsang hpa, n byin na hpe e, anhte gaw sadi da nga ga ai re. Rau na anhte Myen mung kaw nga nga ahkying aten hta e, anhte langai hte langai karum shingkau hkrat ai lam rai nna loi ai. Manang wa sa karum hpyi shaloi, tinang gaw lu jaw ai, tinang gaw lu hkrum ai. Rai timung, ndai Malaysia kaw du wa shaloi, shara galai mat wa, aten ahkying galai mat wa shaloi, manang langai wa nang hpe karum hpyi shaloi, nang n lu karum ai aten ni rai nga ai. Na a matu nang myit n jaw na re, manang wa hpe nang grai karum yu na re, rai timung, nang hta manang wa ra ai, shi karum hpyi ai nang hta n nga yang, nang gara hku na manang hpe lu hkrum na. Ndai zawn matu masa ni galai shai wa ahkying aten hta e, anhte langai hte langai a kanawn masum ai lam gaw, taw hkap wa na lu, n rai nga, ndai gaw byin ra ai shi a aten ahkying hta hkan nna, byin wa ai, ndai zawn re matu masa ni, galai shai wa matu masa ni hpe e, nang gaw hkam sha lu na matu, nang hta e, Madu Yesu Hkristu hta e, n rai madat ra ai. Manang wa a matu masa hpe e, nang mung, nang gara kaw du taw nga ai, ndai lam ni hpe e, anhte gaw chye na ra ai. Anhte masha hte e, kanawn mazum ai lam, masha hpe kamhpa ai lam hte e, Karai Kasang hpe kamhpa ai lam ni n bung nga ga ai. Karai Kasang hpe kamhpa ai lam hta e, Karai Kasang gaw nang hpe e jaw da sai. Na a atsam marai hta hkam nna, nang hpe jaw da sai. Nang lu hkying ai atsam, nang lu hkying ai arawng aya, nang lu hkying ai jahkam gaw, nang hpe jaw da sai re. Ga shadawn na e, nang gaw lam 500 naw ging dan ai rai yang e, Karai Kasang gaw nang hpe lam 5 jaw da re. 100 ging dan ai wa hpe Karai Kasang gaw nang hpe 100 jaw da. 10,000 ging dan ai wa hpe e, Karai Kasang gaw 10,000 jaw da re. Rai timung, nang gaw, nang hta e, 100 naw nang rai, nang lu la nga na atsam nang nga ai yang e, nang gaw 150 lu wa shaloi, ndai 50 ndai gaw na a matu shan tai wa ai. Na a asak a matu ndai gaw nang hpe e tsa kau mai ai. Nang hpe e n bai n na jaw chye ai. Na a htani htana asak nga ma matu ndai 50 ndai gaw nang hpe e n bai n na jaw chye ai. Ga shadawn na e, ndai 100 ging dan ai wa gaw, shi 100 law yang shi asin pyi taw nga sai. Nna sha la hku na hku na asin pyi sai. Timung, 50 jan wa shaloi, ndai 50 ndai gaw, ga shadawn na, a manang ni sali lu ai gaw, tinang sali lu na, a manang ni pyi ya lu ai gaw, na pyi ya lu na. Ndai nang ndai lu ai a majaw gaw, na asak a matu, nang mungkan ga kaw e, nang 5 ning nga na, 5 ning nga na, nang ndai masha majaw, nang kaw 200 nga na. Ga shadawn na tsa lu na, tsa lu na, manaw manang ni hpe, galaw hka na, kyu hka na, nang myit mada sha, pyala ni hpe sa rim na na, hpaw let mai du gaw. Dai hpung de, anhte a Karai Kasang kaw na hkam la lu ai shaman chyeju gaw, nang hte ging dan ai hpe e Karai Kasang gaw nang hpe jaw da sai. Nang gade ram hta e ndai gumhpraw hpe nang gade ram nang management lu galaw ai hpe Karai Kasang gaw nang hpe jaw da sai. Dai hta anhte gaw ndai hta jan nna nang bai lu yu jang, na a matu ting bai na, sin wa mai hkam e. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte hkawn nga e, dai wa sai, 3 ning 3 ga ga e. Nang lu ai hte, nang lu ai hta e madi nga u. Hkam na, chyum ai hpa sa. Anhte, nang hta gade ram lu taw nga, ndai hta e, nang gaw manoi manat nna, ndai hta madi nna, nang hkam sa ra ai. Kadai masha yu sha rai majaw gaw, grau nna lu na hpe sharawt kau ai. Rai timung, grau nna lu wa ahkying ten hta e, na a hkumhkrang, na a myit masa, galai sharawt wa jang, ndai gaw, manghkang kaba, shinggyim hku hkawng a matu ndai gaw, manghkang kaba madu na ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai arawng aya shaman chyeju myit mada lam ni hpe e, ya nang lu taw nga hpe e, myit dik nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn nna, sak hkrung na gaw, hkum rai nga lam hpe e, mu mada lu ai. Dai majaw, anhte a sak hkrung nga ahkying ten hta e, kasa Pawlu hku nna shi a sak hkrung sa wa ahkying ten hta e, gasat gala lam ni mahkra, kashin chyawm nga lam ni mahkra hpe e, shi hku nna, Patmu kaw du hkra, kat lu ngu sai. Dai ni anhte hpe mung shi hku nna sa taw nga ai. Dai ni anhte gaw, gara shara kaw anhte kat taw nga ai. Gara shara kaw anhte gaw lahkran tsap taw nga ai. Ndai hpe e, bai hkum gaw, hkum, shing rai shawng de gade ram hkum sa nga ai. Patmu du wa sai kun? Anhte kahkat nga ni, kahkat nga ngu timung, hpang de maw wa ai ni mu nga na re. Tinang kaga nga ai ngu timung, nan nan sha na taw nga ai ni mu nga na re. Kaga nga ya, shawng de sa wa ai ni mu nga na re. Ndai lam ni mahkra gaw, nang Karai Kasang hte gade ram, na a sak hkrung lam hta Karai Kasang hte nang gade ram matut mahkai ai, nang Karai Kasang hte gade ram manoi manat ai, ndai hta e madung nga re. Rau tsawra ai nu wa hpung sha ni, anhte sak hkrung hkawm sa wa nga ahkying ten hta e, anhte Shawng hpung na laika, 118 hta e, 118 kaji 8 hte 9 hta e, Yehowa hta shinggyim nga ai gaw, masha wa hpe shamyet shanat nga ai hta grau kaja nga ai. Yehowa hta shinggyim nga ai gaw, du ni hpe shamyet nga ai hta grau kaja nga ai. Du ni hku na, nang kaw ra lam ni hpe e, shi hku na, galaw ya na re. Rai timung, nang ra shagu, na du wa gaw n lu galaw na re. Nang kamhpa nga ai masha wa gaw, nang ra shagu shi gaw, nang hpe n lu jaw na re. Nang shi lu jaw ai akan atat hta hkan nna, masat da hta hkan nna sha nang hpe lu hkrum na re, nang hpe lu bau na re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung bau maka nga ai re, anhte hpe hpan da ai Karai Kasang e, anhte a matu asak hkrung asak madu, shi sha re, shi hta na rai nna, kata anhte matu kam hkra shara, kaga nga sai re, dai majaw gaw, Karai Kasang jaw da ai aten ahkying hta e, anhte sa hkawm hkawm sa na ga hte maren e, dai Karai Kasang hta e, maloi manat ai hte e, anhte shawng lam mahkra hta, kabu gara hkawng sharawng ai hte e, ngut nna hkawm sa wa na ga rau, yaw na sa, Karai Kasang.